Dzień dobry. Mamy dzisiaj taki dzień, w którym chcemy się zastanowić, co zrobić, żeby skutecznie, pięknie, efektywnie komunikować się z tymi, którzy są od nas dużo starsi. Powiem po pierwsze, dlaczego taki temat. Miałam przyjemność jakiś czas temu na życzenie nestorów, seniorów zrobić wykład, w którym mówiłam, co oni mają robić, żeby lepiej komunikować się z pokoleniem swoich wnuków, no i trochę też dużo młodszych od siebie dzieci. I wówczas po skończonym wykładzie był taki postulat, żeby teraz może, skoro tak dowaliłam seniorom, co powinni robić inaczej i lepiej, żeby komunikować się skuteczniej ze swoimi wnukami, że dobrze by było, żeby powiedzieć o drugiej stronie tej komunikacji, czyli takiej, jak seniorzy chcieliby być obsługiwani przez swoich wnuków i przez swoje dzieci podczas różnych spotkań, rozmów, ważnych dyskusji, dialogów itd., itd. No i słuchajcie, stąd też pomysł, żeby dzisiaj troszkę o tym poopowiadać, tak? Zatem będziemy dzisiaj mówić o komunikacji międzypokoleniowej, czyli będzie to rzecz o sztuce porozumiewania się z tymi, co są od nas nieco starsi. I po pierwsze, chciałabym, żebyśmy zrobili to w ten sposób, że pierwszy punkt mamy już za sobą. Skąd potrzeba mówienia o tym? Myślę, że potrzeba jest taka, że jedna grupa i druga bardzo mocno chcą, żeby to poprawiać, że ta komunikacja między dziadkami a wnukami, między wnukami a dziadkami naprawdę nie należy do najlepszych i nie należy do takich, które satysfakcjonują obie strony. Kolejna rzecz, postęp techniczny, cywilizacja i to, jak bardzo życie poszło naprzód, to są lata świetlne między pokoleniem naszych dziadków, tak, a pokoleniem wnuków. W związku z tym warto się zastanowić, jak można podejść, z jakim nastawieniem, w jaki sposób prowadzić takie rozmowy, żeby one rzeczywiście nie raniły drugiej strony, żeby nam przynosiły korzyść i żeby na przyszłość budowały dobrą relację. Dobrą znaczy taką, że nam się chce spotykać, że spotkanie z tym drugim człowiekiem z tego innego pokolenia należy do przyjemności, a nie jest wyzwaniem i trudnością i męczeniem się i patrzeniem na zegarek, kiedy już będzie można od babci z imprezy po prostu uciec. Kochani, chciałabym teraz powiedzieć o tak zwanych zasadach ogólnych efektywnej komunikacji. Ogólne, bo dotyczące właściwie niezależnie od tego, czy będzie to komunikacja międzypokoleniowa, czy będzie to komunikacja jakakolwiek inna, we własnym środowisku z własnymi kolegami i koleżankami, zawsze ona będzie obowiązywała i posiadanie wiedzy na temat tych zasad może tylko pomóc, tak? I może przydać się nie tylko w sytuacjach, kiedy rozmawiacie ze swoimi starszymi od siebie członkami rodziny, ale może się też bardzo, bardzo mocno przydać, kiedy rozmawiacie z rówieśnikami. No właśnie, zasady ogólne. Otóż pierwszą, najważniejszą zasadą ogólną w każdej rozmowie, w każdej relacji jest słuchanie. Mało tego, idealnie jest, jeżeli podczas tej rozmowy, tego słuchania, za chwilę powiem jakiego, jest więcej niż mówienia. Zobaczcie, że jesteśmy tak skonstruowani, że bardzo lubimy, kiedy zaczynamy z kimś rozmawiać, powiedzieć swoje zdanie. Szczególnie jeżeli nas coś porusza, kiedy jesteśmy bardzo zemocjonowani, mocno chcemy przekonać kogoś do naszych racji albo pokazać, że właśnie tutaj ktoś coś nam zrobił itd., itd. Kompletnie nie mamy pomysłu na to, że jeżeli my cały czas mówimy, to druga strona właściwie czuje się pominięta, czuje się odsunięta, czasami dotknięta właśnie taką naszą postawą. I w ten sposób tworzymy sobie trochę wroga w tej rozmowie, tak? Tworzymy kogoś, kto albo chce z nami walczyć, tak, na argumenty, albo niekoniecznie ma ochotę nas słuchać. Zobaczcie, co to oznacza słuchanie aktywne, lepsze od mówienia. Aktywne słuchanie polega na tym, że nie ja pierwszy mówię, tylko daję przestrzeń, daję pole do popisu mojemu adwersarzowi w rozmowie, mojemu drugiemu człowiekowi, tak?
Jak aktywnie słuchać? Zadając pytania. Idealnie, jeśli te pytania są jeszcze pytaniami pogłębionymi, tak? Zamiast mówić, co ja myślę na dany temat, od razu można powiedzieć, wiesz, chętnie Ci opowiem o moim zdaniu i moim podejściu do sprawy, ale zanim Ci o tym opowiem, pozwól, że Ciebie zapytam, co Ty o tym sądzisz? Dlaczego to, co przed chwilą powiedziałeś, czy to, co zrobiłeś, czy to, jakie masz poglądy, dlaczego to dla Ciebie jest takie ważne? Słuchajcie, zadawanie ludziom pytań bardzo często tych ludzi otwiera. Oczywiście to nie mogą być pytania pod tytułem, czy Ty mnie lubisz, albo czy Ty mnie nie lubisz, albo czy Ty w ogóle to Ty skończyłeś podstawówkę, a w ogóle to Ty coś wiesz o świecie. Nie tego typu pytania są pytaniami, które otwierają rozmowę, otwierają przestrzeń do dialogu. Ale jeśli to pytanie na przykład będzie miało taki wymiar, bardzo interesuje mnie to, co masz do powiedzenia na ten temat. Czy mogę zadać Ci pytanie, dlaczego to dla Ciebie jest takie ważne? Co sądzisz na temat, tak? Więc popatrzcie, że jeżeli mówimy o zasadach ogólnych dobrego komunikowania się, to na pewno podczas jednej rozmowy warto, żeby tego słuchania było więcej niż mówienia. Słuchania z fajnym zadawaniem pytań pogłębionych, takich, które pokazują, że jesteś zainteresowany punktem widzenia tej osoby. A kiedy ona już o tym sporo opowie, zawsze możesz wtedy powiedzieć, to teraz posłuchaj, bo ja mam bardzo podobnie, albo posłuchaj, bo ja mam trochę inaczej, albo fajnie by było, bo wiesz, tutaj się trochę różnimy, ale bardzo możliwe, że mój punkt widzenia też Tobie się spodoba, tak? Słuchajcie, oczywiście to w świecie takim idealnym tak się prowadzi te rozmowy, ale zobaczcie, dlaczego do tego świata idealnego trochę nie próbować dążyć. Druga zasada, zadawanie pytań z ciekawością w tle. Co mam na myśli mówiąc? Moi drodzy, można to pytanie zadać, nawet bardzo inteligentne pytanie, można zadać, że w tle ciekawości czy Twojego zaciekawienia nie będzie. Wyobraźcie sobie, że zadajecie to pytanie trzymając na przykład komórkę w ręce albo oglądając właśnie na swoim tablecie jakiś filmik. Tak zadane pytanie z kompletnie Twoim wzrokiem utkwionym w komórce nie pokazuje, że jesteś zaciekawiony odpowiedzią drugiej strony na to pytanie, ile raczej jesteś zaciekawiony tym, co się dzieje w Twojej komórce albo w tablecie. Więc popatrzcie, wtedy niestety wywołujemy taki efekt, powiedziałabym, pokazania, że mamy gdzieś naszego rozmówcę, że on nie jest dla nas ważny, a w rzeczywistości, szczególnie pokolenie osób starszych, mam tu na myśli rodziców i dziadków, myśli sobie, no tak, ta dzisiejsza młodzież i podstawowy brak szacunku do nas, tak? Więc proszę zobaczyć, że gdzieś bardzo ważnym elementem, taką zasadą ogólną dobrego komunikowania jest to, żeby Twoje ciało, Twoja gestykulacja, Twoja twarz, Twoje spojrzenie, Twój wzrok pokazywał, że jesteś zaciekawiony tą rozmową, jesteś zaciekawiony tym, co myśli druga strona na temat tego, o czym rozmawiacie. I nie powinno być tak, że cokolwiek tą rozmowę rozprasza, tak? A w sposób szczególny nie powinna to być komórka, ani żaden tablet, ani też na przykład oglądanie sobie właśnie pięknie zrobionych paznokci, czy czegokolwiek innego. No i proszę zobaczcie, że ta trzecia, moim zdaniem, najważniejsza zasada, ona już przed chwilą padła, to jest zasada, w której my okazujemy drugiej stronie szacunek. I teraz proszę zobaczcie, słowo szacunek oczywiście jest absolutnie wszystkim znane, ale warto czasami dodefiniować, co ono rzeczywiście oznacza podczas rozmów, a w sposób szczególny, co oznacza podczas rozmów z pokoleniem od nas starszym, na przykład z naszymi dziadkami. Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, że okazywanie szacunku właściwie zapewnia komfort jednej i drugiej stronie. Bo po pierwsze pokazuje, że ja jestem człowiekiem, którego warto słuchać, ja jestem człowiekiem, który ma coś ciekawego do powiedzenia, a jednocześnie daje przestrzeń i daje możliwość wypowiedzenia się drugiej stronie,
bez zbędnych komentarzy i bez zbędnego na przykład okazywania mu, że jego zdanie jest po prostu albo za stare, albo za głupie, albo zupełnie niepotrzebne, tak? Co znaczy, że szacunek okazujemy w rozmowie? Że na przykład nie przerywamy. Jeśli ktoś ma tendencję do długiego mówienia, a tak za chwilę o tym powiem, mogą mieć osoby starsze, bo są wolniejsze, bo mają bardzo dużo doświadczeń, bo są wielowątkowe, bo lubią dygresję, tak? I jeżeli my przerywamy i jeszcze pokazujemy naszą dezaprobatę i mówimy: nie, no babciu, nie, no, nie, to co mówisz, to jest nie do przyjęcia, albo w ogóle to jest, nie, no, nie ma opcji, żebyśmy w ten sposób okazywali komuś szacunek. Szacunek to jest umiejętność nieprzerywania. Szacunek to jest też pokazywanie Twoją mową ciała, że jesteś zainteresowany, zainteresowana tą rozmową, tak? I szacunek to jest nic innego, tylko dbanie o to, żeby druga strona po wyjściu z tej rozmowy nie czuła się upokorzona, nie czuła się źle potraktowana i miała nadal chęć spotykania się z Tobą, doświadczania dialogu z Tobą, rozmowy, wymiany myśli. I myślę sobie, że to jest ta chyba najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o zasady ogólne. I teraz, moi drodzy, chciałabym jeszcze powiedzieć, o co warto dbać w relacjach podczas rozmów z osobami, które są od nas dużo starsze. Myślę sobie tak, gdybyśmy spróbowali się zastanowić, dlaczego te rozmowy nie są ok, dlaczego one nie są, rozmowy ze starszym pokoleniem nie przynoszą nam satysfakcji, albo traktujemy je jako zło konieczne, albo bardzo nie lubimy rozmów z dziadkami na przykład, albo z naszymi rodzicami. Bo słuchajcie, okazuje się, że ani ich pokolenie, ani wasze pokolenie tak naprawdę w procesie uczenia się, w procesie kształcenia nie ma szansy na szlifowanie swoich umiejętności komunikacyjnych. Czy ktoś kiedyś Wam powiedział, że na przykład używanie takich uogólnień w rozmowie jak: bo Ty zawsze, bo Ty nigdy, bo jak Ciebie wołam, to Ty nigdy nie słyszysz, bo jak ja Cię o coś proszę, to Ty zawsze masz wymówki, Ty jesteś taki sam jak... I tu padają przeróżne porównania, tak? Zobaczcie, że stosowanie tych uogólnień, tak, one powodują, że druga strona niekoniecznie uważa, że to jest prawda, po pierwsze, a po drugie niekoniecznie ma ochotę na dalszy ciąg rozmowy. Zatem warto pamiętać, warto zadbać w relacjach z tymi, z którymi nam przychodzi rozmawiać, żeby rozmawiać w sposób, który pokazuje, że my mamy do nich szacunek, że mamy dla nich czas i że rzeczywiście absolutnie ich słuchamy. I niezależnie od tego, jakie poglądy wygłaszają, jesteśmy skłonni je przyjąć i zaakceptować. No i słuchajcie, dlaczego warto o te relacje dbać? Moi drodzy, powiecie tak: co mi z tego, że ja będę fajnie rozmawiał z dziadkami? Po co mi to? No ale czasami potrzebujecie jakiegoś adwokata, kogoś, kto by Wam pomógł przekonać na przykład rodziców, że można Was puścić na jakiś biwak, na jakiś wyjazd, a jeszcze jesteście nieletni. Zobaczcie, jak fajnie jest mieć wtedy dziadków po swojej stronie, kiedy oni przyjdą i powiedzą: przecież to jest bardzo dojrzały i mądry chłopak, ja z nim rozmawiałem, ja wiem, że on ma bardzo mądre poglądy, mało tego, to jest mądra głowa, puść go, ja ręczę za niego, wierzę, że on sobie doskonale poradzi na tym wyjeździe i na pewno głupot nie będzie robił. Słuchajcie, to jest jeden z powodów, dla których warto z tymi dziadkami rozmawiać w taki sposób, żeby tej relacji nie psuć. Wiecie, jedna z pań psycholożek napisała taką książkę, której tytuł brzmi: chcesz mieć w życiu rację, czy chcesz mieć relacje? I słuchajcie, i to jest bardzo ważne pytanie, nie? Jeżeli my podejmujemy jakieś działanie, rozmowę z naszymi dziadkami, z rodzicami, to bardzo często chcemy im wykazać, że to my mamy rację.
chcemy pokazać, że nasz punkt widzenia, nasz młodych, tego pokolenia, które ja reprezentuję, że ono jest lepsze, bo wy wapniaki, wy starzy, to w ogóle co wy wiecie o życiu i w ogóle wasze czasy są po prostu beznadziejne. Wy się na niczym nie znacie, wy tylko wszystko krytykujecie i mówicie, że tamte czasy były lepsze, a kompletnie nie macie zielonego pojęcia o tym, jak świat poszedł naprzód. I myślę sobie, słuchajcie, że jeżeli będziecie mieli taką postawę, że chcecie tylko wykazać swoją rację podczas rozmowy, to nie wiem, czy nie ucierpi wtedy relacja z waszymi rodzicami czy z dziadkami. A dlaczego warto tę relację mieć? Bo słuchajcie, dobrze zbudowana relacja przydaje się wszędzie. Jeżeli mam dobrze zbudowaną relację, mama, ojciec, dziadek, babcia mają więcej, absolutnie więcej zaufania do naszego działania, mają więcej zaufania do nas. Potrafią wtedy podjąć ryzyko puszczenia nas gdzieś na imprezę, czy na wyjazd, czy zaufania nam, że damy sobie radę, tak? Że mądrze, sensownie się będziemy zachowywać na takim wyjeździe, tak? Więc proszę zobaczcie, że też chyba warto, nawet mogę to powiedzieć bez chyba, na pewno warto dbać o to, żeby podczas rozmowy, podczas spotkań z dziadkami, z rodzicami nie stracić z nimi relacji. A mało tego, dbać o to, żeby ją budować i żeby ona miała znak plus. Pozwala to zdecydowanie więcej przeforsować moich planów, przekonać rodziców argumentacją do tego, żeby właśnie podążali za moimi potrzebami i byli skłonni generalnie mnie wspierać, tak, w moich pomysłach. No i moi drodzy, teraz czas na to, żeby porozmawiać o błędach, o barierach, które tworzycie w relacji z dziadkami. No właśnie, co to znaczy, że popełniamy błędy i tworzymy bariery podczas rozmów międzypokoleniowych? Pierwszą z takich barier, która rzeczywiście mocno może przeszkadzać w tym, żeby się dogadywać z pokoleniem dziadków i rodziców, to jest takie frontalne ocenianie. Na czym polega ocenianie? Ocenianie polega na tym, że ja mówię, bo wy jesteście tacy nienormalni, bo wy nic nie rozumiecie, bo wasze pokolenie w ogóle się na tym nie zna, tak? Zobaczcie, że używając takich właśnie ocen, tak, my powodujemy, że druga strona myśli sobie, jak to? To ja tyle lat żyję na tym świecie, to ja tu wojnę jakąś przeszedłem, stan wojenny albo dzieciństwo trudne i on mi, gówniarz, mówi takie rzeczy, więc popatrzcie, używanie tego typu ocen działa źle zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Niezależnie, które pokolenie mówi do którego ocennym tekstem, zawsze z tego wychodzi, albo bardzo często z tego wychodzi kaszana. Bardzo nieciekawie dzieje się w relacji, w dalszej części rozmowy, jeśli ludzie tego używają. I powiem wam tak, jak mówiłam do waszych dziadków, jak powinni komunikować się z wami, to też na to zwracałam uwagę. Mówienie, że młodzi teraz nic nie rozumieją, mówienie, że młodzi w ogóle nie pamiętają trudnych czasów i mają pełne tyłki i jak oni w ogóle mogą się wypowiadać na temat życia. Jak będziesz, smarkaczu, miał tyle lat co ja, to dopiero będziesz wiedział, o co w życiu chodzi. Zobaczcie, jeśli pokolenie dziadków waszych czy rodziców używa właśnie takiej argumentacji, bo wy nic nie rozumiecie, bo wy młodzi teraz to macie pełne tyłki, bo to, bo tamto, bo siamto. Zobaczcie, czy to was otwiera na dyskusję, otwiera na kontakt, macie wówczas chęć ciągnięcia tej rozmowy, zamykacie się, tworzy się bariera. I to samo miejsce ma, kiedy wy oceniacie, wy, pokolenie młode, oceniacie w ten sposób swoich rodziców czy swoich dziadków. Mało tego, muszę wam powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mózg waszych dziadków jest mniej elastyczny niż wasz mózg. To jest trochę jak z komputerem, tak? Jeżeli kupujesz sobie, masz nowy komputer, nowy,
z nowym oprogramowaniem, z wypasioną wersją twardego dysku i różnymi bajerami, tak? On będzie śmigał, on bardzo dobrze działa, ale zobacz, co się dzieje w miarę użytkowania tego komputera. Rok, 2, 3, nie daj Boże 5, a jak już masz komputer 10 lat, zobacz, że bardzo często jak patrzysz na swój, który jest właśnie stary, a na kolegi, który jest właśnie nowy, to nowy śmiga, a stary się zawiesza. I popatrzcie, że troszkę tak jest również z naszym mózgiem. Mózg młodego człowieka śmiga. Mózg młodego człowieka bardzo łatwo łapie skojarzenia, tak? Jest w stanie szybko działać, szybko przyswajać nowe informacje. Natomiast mózg człowieka, który ma lat 70, 80, nie będzie tak śmigał jak Twój mózg. I w związku z tym warto o tym pamiętać i nie oczekiwać, tak? Nie będzie on tak elastyczny, nie będzie on tak chętny do przyjmowania informacji w tak szybkim tempie i jeszcze w dodatku z takim przesłaniem, bo Wy to nic nie rozumiecie, a w ogóle Wasze pokolenie się niczego nie uczy, z Wami się nie da o tym gadać. Zobaczcie, że łatwiej jest też, mam wrażenie, młodemu pokoleniu, które jest teraz bardziej oczytane, ma dostęp do wielu informacji, możecie śmigać w internecie i zmieniać po prostu, szukać informacji, tak? Mało tego, dowiadywać się o różnych rzeczach. Pokolenie Waszych dziadków nie miało takiej możliwości, żeby napisać dobrą pracę w szkole, żeby wykazać się, musieli z domu pojechać do biblioteki miejskiej, wypożyczyć książkę, o ile w tej bibliotece była, napisać coś na miejscu, bo książki ze sobą zabrać nie mógł, dopiero przywieźć te notatki do domu, napisać rozprawkę, czy gdzieś opowiadanie, czy cokolwiek innego, użyć tych informacji i dopiero wtedy dało się wykazać. A Wy sięgacie po te informacje naprawdę w bardzo szybki sposób. Mało tego, uczycie się od małego dzieciaka obsługiwać różne urządzenia, więc nie dziwcie się, że czasami pokolenie dziadków po pierwsze nie ma już właśnie tego chłonnego i bardzo elastycznego mózgu, a po drugie nie uczyli się od dzieciaka obsługiwania takich cudowności, wspaniałości informatycznych, tak? Wracamy do naszych barier. Popatrzcie, warto też spojrzeć na tak zwane uogólnienia. Ja już wspominałam o tym troszkę wcześniej. Jeżeli używamy takiego konstruktu pod tytułem bo Wy zawsze, bo Wy starzy to nie rozumiecie i tak dalej, czyli mówimy zawsze, nigdy, jak zwykle, to jest jakby też przestrzeń do tego, żeby zamknąć nam dalszą chęć do rozmowy, tak? My się wtedy niespecjalnie nakłaniamy do tego, żeby kontynuować rozmowę. I znowu druga strona medalu, kiedy pokolenie rodziców czy dziadków mówi do Was, bo Wy nigdy nie słuchacie, jak się do Was mówi, Wy zawsze macie coś do powiedzenia. Jeśli to słyszycie ze strony swoich rodziców i dziadków, powiedzcie, że macie ochotę w ogóle dalej kontynuować rozmowę. Raczej nie, prawda? Więc popatrzcie, jest takie fajne powiedzenie, które za moich czasów młodości bardzo mocno funkcjonowało. Nie rób nikomu, co Tobie niemiłe, tak? I tak rzeczywiście jest. Czego sami nie lubimy, nie stosujmy tego wobec innych osób. Po ocenianiu i uogólnianiu jedną z ważnych barier tworzących się podczas rozmów międzypokoleniowych jest brak uwagi. Brak uwagi polega na czym? No właśnie już troszkę o tym mówiłam. Polega na tym, że pozornie słucham. Pozornie oznacza tak, babciu. A moja uwaga jest albo w telewizorze, albo w komórce, albo w komputerze, albo być może jeszcze w rozmowie na przykład z moim kolegą, który właśnie mnie odwiedził. Niby babcię słucham, słowa mówią, że tak, oczywiście babciu, tak jest babciu, ale kompletnie nie daję jej uwagi, która by się jej należała, czyli nie patrzę na nią w tym czasie, być może stoję plecami do tej babci, tak, do tego rodzica. Wówczas wywołujecie burzę w szklance wody. Powiem dlaczego. Nic tak nie uruchamia dziadków w sensie negatywnym, jak to, że młodzi ludzie podczas rozmowy
ich ciało pokazuje, że mają już serdecznie dość. Albo, no słyszę, no już mówiłaś, no. Nie ma nic gorszego niż pozorne słuchanie, a ciałem pokazywanie, że tak naprawdę mogłabyś już babciu, dziadku, mamo, tato, moglibyście już skończyć. Proszę zobaczcie, jest jeszcze taka bariera, taki błąd podczas rozmów, szczególnie z pokoleniem dużo od nas starszym, czyli mówię tutaj o dziadkach, kiedy my w rozmowie czujemy, że dziadek, babcia mówią tak powoli i tak wielowątkowo, że nie mogą dobić do brzegu. I wówczas mówimy, no dobra babciu, ale tak przyspiesz, do brzegu, ale o co ci chodzi, ale konkretnie o co ci chodzi? I właściwie nie mamy cierpliwości do tego, żeby wysłuchać tego drugiego człowieka, który rzeczywiście, tak jak już powiedziałam, jego mózg funkcjonuje trochę w innych relacjach i w innych, że tak powiem, obszarach i wolniej, i inaczej, i słabiej przetwarza informacje, a my poganiamy, bo chcemy, żeby on w tym samym trybie trybił co my. Czyli szybko, krótko i na temat. I najlepiej jeszcze monosylabami. Spoko, nara, siema. No nie da się tak? Jeżeli chcecie być usłyszani, chcecie mieć dobrą relację, a już powiedziałam, że warto ją mieć, to nie róbmy tego, nie poganiajmy, nie mówmy do brzegu, nie mówmy, ale streszczaj się babciu, ale dziadek, ale nie mów tyle informacji, powiedz konkretnie o co ci chodzi, tak? Bo wówczas rzeczywiście nic tak dziadków nie uruchamia na minus i nic tak nie odczuwają większego braku szacunku, jak właśnie w takich sytuacjach, kiedy my ich poganiamy i nie dajemy im szansy wypowiedzenia się w trybie, w sposobie, w tempie, które oni lubią. No i słuchajcie, jeszcze jedna taka bariera bardzo ważna. Myślę, że dotyczy nie tylko rozmów międzypokoleniowych, dotyczy każdych rozmów. Zobaczcie, że tak samo wy, jak i pokolenie dziadków mocno przeżywa, kiedy im się w rozmowie przerywa wątek. Kiedy przerywa się, mówi się coś od siebie, mało tego, dewaluuje się, czyli jakby mówi się to, co dziadek, to co powiedziałaś, nie, to nie tak, to jest w ogóle inaczej. I mówi się wtedy swoją kwestię. Zobaczcie, na pewno też wy, kiedy próbujecie rodzicom albo dziadkom wytłumaczyć ważną dla was kwestię, ważny pogląd, wytłumaczyć, dlaczego coś się stało. Jeśli ktoś wam wtedy przerywa i tym kimś jest rodzic lub dziadek, babcia, zobaczcie, co wy wtedy czujecie. Czujecie się niewysłuchani, czujecie się nieszanowani, mało tego, czujecie się traktowani jako ktoś, kogo nie warto słuchać i w związku z tym następnym razem już nie macie ochoty mówić tego i rozmawiać na ten temat, tak? Bo to nie ma sensu. Więc pamiętajcie, że jeżeli wam takie właśnie przerywanie, niepozwolenie na dokończenie tego, co macie do powiedzenia, jeżeli wam to przeszkadza, to o ileż bardziej może przeszkadzać też waszym dziadkom i waszym rodzicom. Popatrzcie jeszcze, ostatni punkt, który już też troszkę chyba omawiałam, ale pozwolę sobie go jeszcze mocno wyłuszczyć przy okazji tych barier i błędów, to jest ten moment, kiedy co innego my mówimy słownie, kiedy wyrażamy jakiś pogląd, a co innego w tym czasie powie nasze ciało, nasza mowa ciała. Myślę sobie, że to jest jedna z ważniejszych kwestii podczas rozmów z dziadkami. Wyobraźcie sobie, że mówiłabym do was trzymając ręce w kieszeni albo właśnie stojąc tyłem i niespecjalnie interesując się tym, czy wy patrzycie na mnie, a czy ja patrzę na was. Nie ma nic gorszego niż właśnie jakby takie lekceważenie drugiej osoby. Zobaczcie, że w komunikowaniu się słowa stanowią tylko malutki procencik. Są takie wykresy kołowe, które pokazują, że to jest bardzo mały kawałek tortu. To, co mówimy, musi być poparte tonem głosu, modulacją tego głosu, musi być poparte też naszym zaangażowaniem. Jeżeli ktoś będzie mówił, no rzeczywiście, bardzo ciekawe to, co mówisz.
to dobrze gadasz. Teraz popatrzcie, jeżeli ja to powiedziałam takim tonem głosu, z takim zaangażowaniem, czy uwierzycie, że to, co mówicie, jest ok? No na pewno nie. A co się stanie, jeżeli ja do tego jeszcze dołączę takie coś? Nie, no dobrze gadasz. Rzeczywiście, sama prawda. I co? Uwierzycie w słowa? Chyba raczej nie. Bądźcie świadomi tego, jak i co robi wasze ciało podczas rozmów z dziadkami. Jeżeli chcecie być skuteczni, chcecie być usłyszani, chcecie być lubiani, zrozumiani, ale też może czerpać całkiem fajne inspiracje, zadawajcie pytania. Mówcie do tych dziadków w taki sposób: dziadku, a jak to było, kiedy ty byłeś młody? Czym wyście się zajmowali? Co było dla was ważne? Jakie mieliście na przykład sposoby spędzania wolnego czasu? No bo my to umawiamy się i gramy w gry. A co wyście robili? Zapytaj, zobacz, może się bardzo ciekawych rzeczy dowiesz. Fajnie jest podpytać i też może nie tyle komentować: a to głupie, to nudno było, a to wasze pokolenie to miało przechlapane. Wiesz, zanim to powiesz i zanim zdewaluujesz to, co ktoś ci opowiada, zawsze możesz zareagować bardzo adekwatnie do tego i powiedzieć: a to ciekawe, dziadku, co mówisz. Babciu, to niesamowite, bo to jest zupełnie inaczej niż to, co my robimy teraz. Zobacz, ja na przykład w ogóle nie wychodzę na dwór. Dla mnie ten dwór i granie w jakieś gry, niekoniecznie kopanie piłki, jest sensowne. Wolę z kolegami się spotkać i umówić się na grę w jakieś tam Simsy, nie wiem jakie jeszcze inne są gry, tak? I może fajnie jest skomentować to właśnie w taki sposób i powiedzieć: okej, a może dziadku chciałbyś na przykład zobaczyć, co my teraz z kolegami robimy? Chciałbyś poznać moją grę? Mógłbym cię nawet tej gry nauczyć. Jakbyś miał czas i ochotę, chętnie ci pokażę. I bardzo proszę, bo może nawet kiedyś zagralibyśmy wspólnie. Słuchajcie, zdaję sobie z tego sprawę, że to wcale nie jest takie łatwe przebijać się przez ten mur i beton ilości lat, którymi obrośli wasi dziadkowie i rodzice. Ale dlaczego nie moglibyście też być tym pokoleniem, które dzięki rozwojowi techniki, dzięki temu, co poznaliście, dzięki dostępowi do informacji, dlaczego nie moglibyście być też osobami, które pomagają lepiej pokoleniu starszemu zrozumieć to, co się dzieje w tej chwili, ten niesamowity postęp, ten niesamowicie szybko działający internet, te możliwości, które ten internet daje. Przecież możecie być też fantastycznymi nauczycielami swoich dziadków, swoich rodziców, natomiast na pewno nikt nie chce być uczony przez bufona, który mówi: nie, ty tego nie pojmiesz, nie, to dla ciebie za trudne, mamo, nie, bez sensu, żebyś to robiła, nie, lepiej się za to nie zabieraj, bo wszystko popsujesz. No jeżeli podejdziecie do tematu w taki sposób, obawiam się, że takiego nauczyciela to raczej nikt nie lubi. Zresztą to, co już wcześniej powiedziałam: nie rób nikomu, co tobie niemiłe. Ty sam nie lubisz, kiedy rodzice mówią: dzieciaku, ty tego nigdy w życiu nie pojmiesz. Ty w ogóle nie wiesz, o co chodzi w tym życiu. Ciekawy jestem, jak ty sobie w życiu dasz radę. Zobaczcie, że takie teksty też was uruchamiają i też ich bardzo nie lubicie. Więc nie róbcie tego w drugą stronę. A ja to bym życzyła sobie, żeby to młode pokolenie właśnie, które ma większy dostęp do edukacji, które ma szansę, tak, nawet otworzenia sobie takiego pliku, jaki tylko sobie chce, w sytuacji, kiedy tylko sobie chce, w każdym momencie życia, może poczytać, co zrobić, żeby lepiej komunikować się z moimi rodzicami. I już to znajdziecie w internecie. Włączy wam się 15 filmów, 25 000 różnych na YouTubie wystąpień, rolki, nie rolki. Popatrzcie, jaki macie dostęp. A skąd mieli czerpać informacje wasi dziadkowie i rodzice? Tylko z tej biblioteki, o ile jeszcze dało się do niej dojechać i dostało się tą książkę, z której można było poczytać. I wierzcie mi, że takich informacji za dużo też nie było. W nadziei, że to spotkanie z wami
zainspiruje Was do poszukiwania sposobu porozumienia z pokoleniem Waszych dziadków. Żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za uwagę.